Ӟечбуресь! Эфирын иворъёс, студиын Александр Бикузин. Маин пусйымон луиз туннэ нунал, матысь 15 минутъёсы. Элькун кивалтэтлэн выль составез тодмо луоз кык арня ортчыса. Нырысь Кун Кенеш кивалтэтлэсь тӧрозэ юнматыны кулэ. Парламентлэн тӧроезлэн нимыз но матысь дыре тодмо луоз ини. Ижкарысь Крестовоздвиженской часовня Ижкар епархилы сётэмын луоз. Та юанэз Кар Думаысь депутатъёс матысь сессиязы сэрттозы-пертчозы. Малы элькун кылёсбуре пыртэм синпелет кузётэм вал? Удмурт гурт культураез ӝутыны юрттэт сёто пӧртэм фондъёс. Ува ёросысь Булай гуртын улӥсьёс кыкетӥзэ ини грант утӥзы. Уксёез удмурт культурая центрез азинтон уже куто. Удмуртиысь кивалтэтлэн выль составез тодмо луоз ог кык арня ортчыса. Нырысь ик элькун кивалтэтлэн тӧроез юнматэмын луыны кулэ. Сое Кун Кенеш юнматоз. Выль элькун кивалтэтлэн азяз ужпумез луоз вань амалъёсты уже кутыса Удмуртилэсь табышъёссэ будэтон. Со сярысь вераз элькун кивалтэтлэсь тӧроезлэсь ужзэ быдэсъясь Ярослав Семёнов. Матысь дыре озьы ик Кун Кенешлы тӧроез быръёнъёс но чакламын. «Единая Россия» фракция Удмуртиысь парламентлы кивалтӥсь Алексей Прасоловез юнматыны дэмла. Со яке мукет кандидатура партилэн улос ёзэтэзлэн кенешоназ юнматэмын луоз. Конференция матысь нуналъёсы ортчыны кулэ. Тодады вайтом, Кун Кенешлэн выль ӧтчамаз 60 депутатъёс быръемын. Отысь 47-ез «Единая Россия» партилэн ёзчиосыз, витез КПРФ-лэн, быдэн кыкен ЛДПР но «Справедливая Россия» партиослэн. Со сяна, ньыль мандат басьтӥзы на асьсэды ӵектэмъёс. Кун Кенешлэн выль ӧтчамезлы нырысьёсыз пӧлын эскероно луоз элькунлэсь вуоно арлы бюджетсэ. Туннэ тӥрлык азе котькулэсь но чурыт ужпум пуктӥське бюджет уксёез шыръян ласянь. Элькунлэсь пунэмъёссэ кулэстоно, коньдэтэ тросгес табыш пыртоно. Сыӵе куронэз Удмуртилэн тӧроезлэн Александр Бречаловлэн. Со всё-таки бизнесмен, ужбергатӥсь. И оскисько, что асьме элькунмы экономикая ӝутӥськоз, озьы ик азинскоз пӧртэм-пӧртэм мер удысъёсъя. Но малпасько, что туж трос инвестициос лыктыны быгатозы элькунамы. Ас азяз со пуктэ туж бадӟым ужрад, элькун коньдэтэз кык поллы будэтон, вуттыны 100 миллиард манетозь. Туннэ Россиын ожтӥрлык поттӥсьлэн ӧнер нуналэз. Нимысьтыз таӵе нунал кылдытыны курыса 2010-тӥ арын вазиськиз вал дано улосчимы Михаил Калашников. Тодмо конструкторлэсь ӵектонзэ санэ басьтӥз Россилэн президентэз Владимир Путин шаерамы вуылыкуз. Туннэ Москваын Михаил Калашниковлы синпелет усьтӥськиз. Отчы пыриськиз Удмуртилэн тӧроез Александр Бречалов но. Солэн верамезъя, памятникез усьтон дано конструкторлэсь 100 аръем юбилейзэ пусъён ужрадъёслы кутскон сётэ. Нош соос матысь аръёсы трос луозы. Александр Бречалов вань люкаськемъёсты шаерамы вуылыны, Ижкарын дано конструкторлэн улэм но ужам интыосыныз тодматскыны ӧтиз. Ижкар Россилэн пыӵал тӥрлык поттонъя зэмос шоркареныз лыдъяське. Кунысьтымы 90 процентэз пыӵал тӥрлык ӵапак асьме дорын поттӥське. Туннэ Калашников концернын поттэм ваньбур быдэс дуннелы тодмо. Ӵапак Удмуртиысь заводъёс Россия пыӵал тӥрлыклэсь туссэ кылдыто. Таяз толэзе Россия хими ожтӥрлыкез быдтон программазэ йылпумъя. Солы йылсан пус пуктозы Кизнер посёлокын. Отын берпуметӥзэ снарядэз быдтозы. Нырысь чакламъёсъя, ужрад 27-тӥ куарусёнэ луоз. Мар луоз азьланяз заводэн но химоружиез быдтон интыосын? Таӵе юанэн журналистъёс вазиськизы Россия президентлэн Приволжск федерал округын оскем муртэзлы Михаил Бабичлы. Со ивортӥз, Россия азьмурт та ужпумез чакласа возе. Хими ожтӥрлыкез быдтон программалы кунмы 100 миллиардъёсын коньдон висъяз. Заводъёсты лэсьтэм сяна, уксё мынӥз каръёсын но гуртъёсын мерлыко юртъёсты пуктонлы, сюрес, газ, ву кыскон ужъёслы. Туннэ ужпум заводъёсты чылкытатыса элькунысь экономикае кутыны. Россиысь кивалтэтын кылдытэм нимысьтыз группа инвесторъёсты утча. Элькунъя пудо йырлы быдэ 31 центнер палаен сиён дасямын. Чакламлэсь 90 процентлэсь ятырез кӧс турын, 100 процент пала силос тыремын, нош сенаж чакламлэсь 75 процентлы тросгес дасямын ни. Гурт возёсъя но сиён-юонъя министерство ивортэмъя, лыдпусъёс будозы на. Угось бусыосын утялтэмез витё на кукуруза. Алнаш ёросын со 5000 гектар вылын киземын. Отысь гурт возёсъёс туэ пудо йырлы быдэ 50 центнерен сиён дасяны малпало. Учкиськом ини, чтобы гужем вадес но силосэн но сенажен мед сюдон вылысь. Муно корме потӥськом, так ведь, малы ке шуоно, солэн результатэз унолы тросгес. Чисто вож турынэн, вож сиёнэн сюдыса, продуктивность со быдӟа ӧвӧл. Со милям возьматӥз 2016-тӥ ар, кудзы ке гужем быт милям сое силос но сенажмы вал да мукет сураса, зелёный вож сиёнэн сураса, милям трослы йӧл будэтонмы будӥз вал. Ижкарысь Крестовоздвиженской часовнялэн табере аслаз кузёез луоз. Та ужпумез Кар Думаысь депутатъёс матысь кенешоназы сэрттозы-пертчозы. Тодмо ни, вӧсяськон юртэз Ижкар епархилы сётыны чакламын. Но малы та дырозь элькун кылёсбуре пыртэм синпелет кузётэм вал? Юанлы валэктон утчаз Анастасия Тутаева. Ижкарысь та часовня 67-тӥ школа вӧзын сылэ. Тодӥсез сое ӧжыт, нош та вӧсяськон инты кылёсбуре пыртэм синпелет, карамы одӥгез вашкалаез. Кык ар ортчыса, сое усьтэм дырысен 140 ар тырмоз. Чапак 1879-тӥ арын шедьтӥзы та интыысь азвесь киросэз, соку ик малпазы татчы пичильтэ черкез пуктыны. Со дыръя Иж каргурт вал, отын пулэсь лэсьтэм одӥг гинэ черк вылэм. Калык мадёсъя Емельян Пугачёвлэн Иж завод вылэ омырскыны малпамез бере, инмарлы оскисьёс черкысь азвесь киросэз нюлэскы ватӥллям. Угось Пугачёвлэн армиез вань черкъёсты но монастырьёсты сутылыса, куашкатылыса кельтылэм. Ватосэз шедьтэм интые татчы пуктӥзы часовняез. Соин но табере сое Крестовоздвиженской шуыса нимало. Но таӵе веран Ижкарын вӧлмем одӥгез легенда, валэкто историкъёс. Архив уж кагазъёс мукетсэ пусъё. Оно было построено в память об освобождении от крепостной зависимости наших замечательных дедов, прадедов, оружейников, сталеваров и так далее. Это 1867 год, дата освобождения. И вот в память об этом освобождении была заложена часовня, и она, ну, как-то была таким, как бы, ориентиром. Вот здесь заканчивался Ижевск, перед этой часовней. Вӧсяськон инты Александр Невский соборлэн ёзэтэз шуыса лыдъяськылӥз. Но совето вакытэ сое магазинлы но, мастерскойлы но, юон шутэтскон сэреглы но пӧрмытылӥзы. 1990-тӥ аръёсы гинэ часовняез епархилы берыктӥзы. Не было окон, дверей, внутри свалка, отхожее место. Ночевали бомжи. Но благодаря стараниям прихожан Александра Невского собора постепенно внутреннее помещение было очищено от хлама, от отходов. Произведён был небольшой ремонт, вставлены окна, навешаны двери. Со дырысен татын шутэтскон нуналъёсы службаос ортчыло. Татын ик нырысетӥосыз удмурт вӧсяськонъёс но ортчылӥзы. Озьы ке но, кылем арын часовняын ужасьёс азе эшшо одӥг ужпум султӥз. Уж кагазъёсъя, 90-тӥ аръёсы юртэз епархилы сётон уж йылаз-пумаз вуттымтэ вылэм. Соин ик кылёсбуре пыртэм синпелет кузётэм лыдъяське, кадастре но пыртымтэ. Али асьмелэн катмыя, кылёсбурез сярысь катэзъя требованиос туж юнэсь луизы, и котькуд кылёсбур объект одно ик кулэ оформитьтыны, мед солэн кузёез одно ик мед луоз. Кар администрация таяз арняе ини часовня пумысен кенешон ортчытоз. Юрт вань катъёсъя Ижкар епархилы сётэмын луоз. Но ужпумъёс уг быро. Али фундаментлы экспертиза ортчытоно. Угось тулыслы быдэ юрт ву улэ шеде. Кылёсбуре пыртэм синпелетэз тупатъяны-выльдыны уксё но трос кошкоз, уж кагазъёсын но бызьылонэз трос. Епархия оске, ӟеч ужез быдэстыны юрттӥсьёс одно шедёзы. Анастасия Тутаева, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Вуоно арня вискын Сыктывкарын Россиын улӥсь финн-угор калыкъёслэн куатетӥ ӧтчамзы усьтӥськоз. Солэн валтӥсь ужпумез — трос пӧртэм выжыё калыкъёсты огазеясь кунын финн-угор калыкъёслэсь ас шӧдонзэс утён. Ужрадэ шаерысьтымы 20-лэсь ятыр делегатъёс быръемын, 13 мурт чаклась чотын мыноз на. Ӧтчамлэн ужез пӧртэм секциосъя радъяськоз. Кык нунал ӵоже эскериськозы кыл но дышетон, культура но этнотуризм, иворъёсты вӧлмытон, кивоштӥсьёсты будэтон, ужбергатон удысъёс понна тужгес лэчыт луись ужпумъёс. Ӧтчамлэн делегатъёсыз соосты сэрттон-пертчон понна кулэ луись туала амалъёсты эскерозы. Одно ик тодэме потэ выль ужан амалъёс сярысь. Мон малпасько, что, ну, быдэс элькунын уг тодӥськы, но ми Шаркан ёросын кӧня ке кылиськомы ик кадь выль, современной амалъёсъя ужъёсты, ужрадъёсты уже кутон, мыным со туж тунсыко тема. Ужзэ мытэ кык кылолыкъя билингва центр. Нырысетӥ семинар радъяськоз толэзьлэн берпуметӥ кӧснуналаз, 30-тӥ куарусёнэ. Пумиськонэ пыриськыны чаклась ӧнерчиос сярысь тодыны луоз центрлэн интернет-вотэс бамаз. Туннэ нуналлы тодмо ни, воштӥськоз нылпиосын ужан амал, соос квест шудонэ пыриськозы. Удмурт кыл озьы ик чузъяськоз нылпиос пӧлын, но татын нимаз нылпиослы чакламын луоз туж аспӧртэмлыко, тунсыко шудон, кытын соос быгатозы кылзэс волятыны, кытын соос удмурт кылын чаклам заданиосты быдэсъялозы, но пумаз басьтозы со понна кузьым, быгатозы ке туж умой заданиосты быдэстыны. Удмурт гурт культураез ӝутонын трос юрттэт сёто пӧртэм фондъёс, басьтыны гинэ сое быгатоно. Ува ёросысь Булай гуртын коньдонэн юрттэт кыкетӥзэ басьтӥзы ни. Тунсыко ӵектосъёссэс Тимченко фондын нырысь пусйизы, туэ выль проектсы нош 150 сюрс манет утӥз. Туэ утэм уксёенызы булайёс азьвыл мытэм ужзэс азьланьтӥзы. Та лэсьтэмын, пе, 1840-тӥ арын. И таӵе тани со умой на ай со пукон. Пукон, куиськон станок, бекчеос, дэра дӥськут но мукет куштӥськем вашкала арбериос — табере дуно экспонатъёс. Кык ар талэсь азьло Ува ёросысь Булай гуртын удмурт лулчеберетъя центр усьтӥськиз. Вашкала сямен лэсьтэм корка вакчи дыр куспын покчиосты но, арлыдоосты но огазеясь интылы пӧрмиз. Первой раз тани татчы пырыкум, воксё сюлмы ик мар луиз, гопак пинал коркам вуи кадь потӥз. Сыӵе чисто арбериос тани вашкала мар ке, ми чисто сое адӟемын ай. Куке но картинкаосты учкыса, кызьы уло вал удмурт вашкала адямиос. Ну, тоже потӥз улэм озьы. И татчы вуыку весь астэ кыӵе ке но вашкала адями кадь кожаськод. Клубын ужась ӧнерчиос котькуд арлэн вакытаз пӧртэм экскурсиос, ужрадъёс ортчыто. Школаын дышетскисьёслы выж лёгет но кутам кут сярысь тунсыко веран-адӟытонъёссы малпамын. Нылпиослы ньыль пумо удмурт сям-йылолъёс дасямын. Шорт миськон, вожодыр но толсур сям-йылолъёсы пиналъёс но егитъёс асьсэос мылокыдо пырисько. Именно удмурт геройёс мед луозы, тани вожояськон дыр, вожояськыса ветло, тӥни со костюмъёсыз дасяса ми озьы вожояськыса ветлӥськом. Сыӵе программа туж тунсыко, ваньмызлы кельше. Туэ утэм грантъя 150 сюрс манет басьтэм уксёенызы булайёс быдэсак азбарзэс но пырон-потон интызэс выльдо. Солы луыса бадӟым колодча пуксиз ни. Ӧнерчиос али малпасько ни, кызьы сое ужазы кутыны. Гудӟеммы туж кыӵе ке но бадӟымгес лэсьтэмын со, но со милям кыӵе ке сказочной луоз. Пиналъёсын, может, отысь, ну, ми ӧм на малпалэ, ну, мар ке но малпало, может, отысь ву кузё потоз, может, ещё кин ке. Азбарзэс удмурт сямо карыны гурт калыксылэсь веранъёссэс лыдэ басьто. Кыӵе азбар луэ вал, тӥни озьы уробо пуктыны, хоть пичи ке но кулэ на отчы. Вал тӥрлыкъёс, удмуртъёслэн валтэк ужам, ма, хоть кинлэн но валтэк ужамез уг лу вал вашкала дыръя. Тӥни сыӵе тӥрлыкъёс кулэ на вал мар ке но. Удмурт культура центрысь ӧнерчиос интыязы уг пуко. Ужзы сярысь ивор вӧлске мукет ёросъёсы но. Тужгес но кыдёкысь кунооссы Индиысь вал. Елена Егорова, Ольга Ардашева, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Арня но ӝыны кылиз кырӟанъя «Элькуновидение» вожвылъяськонэ куронъёсты сётыны. Та дырлы куинь вазиськон вуиз ини. Оскиськом, 30-тӥ куарусёнозь мылкыд карисьёслэн лыдзы тросгес луоз. Кылем арысен вожвылъяськон улосвылкуспо нимлыкен радъяське. Конкурсэ пыриськыны мылкыд каремзэс веразы ини Татарстанысь, Башкир улосысь удмуртъёс. Та дыре элькунамы тросаз интыосын радъясько «Ёросовидение» нимо ужрадъёс, кытын тодмо луэ «Элькуновидение» конкурсэ пыриськисьлэн нимыз. Дасясько Глаз ёросын но. Люкаськылӥм ини кылбурчиосты, композиторъёсты, кудъёсыз кырӟанъёсты гожто, озьы ведь. Люкаськимы, малпаськимы, кыӵе чебер кылбуръёсты кулэ шуыса, шедьтӥськомы, кудъёсыз зол кырӟасьёсыз мед пыриськозы. Ну, люкаськылӥм ини одӥг пол. Табере малпаськомы юрттыны кырӟасьёслы. Таин ваньмыз, ӟеч луэ.